Sige. Vera. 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 Pinasayo ko. Oo, tumira. Sablay. Nahuli. Sigapan. Sablay pa rin. Nahuli. Sigapan pa rin. Sablay pa rin. Nahuli pa rin. Paras. Paras. Tumira. Sablay. Nahuli ako. Oo. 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 Pagkatipolo. Kaya super gamit. Super gamit. Ina. Nice boys. Ang bola. Naghanap ng pakasahan. Pinakalapit. Si Sakaya. Sablay. Puro sablay ka lang. Oo. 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 Super gamit. Super gamit. Kapag na sabaw. Binigay kayo ng salapos. Ng salapos. Kusapin niya. Oo. Yun. Magbawa ko. Boy. Pera. Bola. Pera. Pinigay. Tumira. Sablay. Mahawal. Paras. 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 Nagano pa ka sabi ni Jan Martin. Nobot. Nahawal ni Jan Martin pa rin. Jan Martin. Tumira. Nice shot. Nice shot Martin. Pera. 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 Pinapatiwala na. Binigay si Pagami. Susilapan. Morbi. Lubog. Nahawal yung takutan. Kumansalapos. Mansalapos. Mansalapos. Nagalit ng pamasahan. Binigay kay Paras. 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 Romero. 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 Romero to Paras. Paras. Portunya. Nakoli. Biares. Itu super gabi. Super gabi. Super gabi. Nagtanong na ito bilang. Ayun niya. Pinasa kay Bema. Portui. Sablay. Nakoli. Super gabi. Bro. Super gabi. Super ligaw. Walang try sa kaya. Second try. Sablay pa rin. Tinawagan. Sabi pa yung right ito. Last try. Yes, sir. Pakas. 2. Mansalapos. Headed by Mansalapos. We own. Hindi mo ginawa ko ng timis, oh. Oo. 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 Ay, sigaman ko rin. No? Oo. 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 Paras. Paras. Sa kanya ba? O ibibigay? Sa Romero. Locos. Pagkao Romero. Paras. Paras. Tumingin. Umatras. Nagay sa umusok ka. Mansalapos na rin. Locos. Nako ni Vera. Vera. Bema, binigay kita Bella. Bilang ko, sakit ko pa ako. Oo. Oo, tumingin. Binigay Bema. Bema, pagkasover, tumira. Adukin, sablay. Nakuli, panakutan. Romero. Romero. Romero, pinakatay ni Vera. Romero, dire-diretso. Binigay kay Paras. Paras, tumasalapos. Sabay kami. Nakasalapos kami. Sabay kami. Romero. Yes, sir. Oo, Portui. Sablay. Nakuli. Panakutan. Nagkatakutan sa rebound. Romero. Romero. Tusabi niya. Nakakuha ni Yanes. Oo. Oo, dire-diretso. Oo, dire-diretso. Pinili Vera. Yes, sir. Nice one. By Vera. Paras. Romero. Romero. Binili kay Vera. Vera, hindi super gabi. Hindi binigay. Sabi Vera. Akin to.
Nice shot. Nice tinggapan. Paras. Bababaan mo na. Paras. Romero. Romero. Sabella. Sabella. Tumomba. Huli. Huli ka boy. Mamaya na lang. Bella. Pinili super grabe. Nice pass. Ganda ng layup ni super grabe. Paras. Tuloy sa lapos. Natapit ni super oo. Bella. Ito super grabe. Ito pa ginagawa. Katakutan dire-diretso. Katakutan sa bulay ng layup. Binigay Bella. Ito super grabe. Ginagawa mo naman. Uy! Tapos sa lapos. Binigay Romero. Nakakuha pa ako. Team. Second time. Yes, sir. Kaya na guys, Singgapan. Pera, pwede kang hirap. Binigay. Terry. Lawan ni Beares. Matapik. Ang kamay. Second personal foul. Second team foul. Ano daw po? Okay. First time. Stop right. Second time. Kahuli siya ng bulong. Binigyan sa likod. Nice one. Ganso, nagpapaba ng bola. Paras, dire-diretso. Sa bulay, nakuha ni Paras pa rin. Paras! Nice shot. Paras. Sa Salvador, Tubera. Ang score mula din ay 10-9. Lamang. Tumikes. Nabilang ang bola. Binigay Marcos na diretso. Binigay Paras. Easy to goal for Paras. Dominguez. Nakapigal naman. Pero sa kanya rin. Vera. Nakapigal ulit. Ilaganso. Paras. Ilaganso. Ay! Nice shot for Ilaganso. Ano? Sasablay ito eh. Dominguez. Bababa ng bola. Dominguez. Last 2 minutes. Ito na likod. Binigay Beares. Step up. Sabay. Nakuha ni Romero. Binigay kay Marcos. Sabay naman Romero. Bumaba. Sabay naman Beares. Binigay Dominguez. Binigay Berha. Sa bitawan. Binigay Salvador. Nakakuha ng foul. Salvador. So good. Puesto. Salva kayo dyan. Dominguez, diretso. Pinili Vera. Dominguez kate. Iwan si Ernie. Sunod ni Ernie.
15 to shoot. Mansalapos. 10 to shoot. Mansalapos. Tumira. Nice shot. Mansalapos. Teruel. Binigay kay Laganzo. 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 Wala na. Oo. Binigay siya si Kapan. Laganzo. Laganzo. Binigay kay Mansalapos. Mansalapos. Tumira ng stress. Sablay. Nakawali ako. Easy lang daw. Ayan na. Binigay super copy. Super copy. Binigay yung boso akin. Let's go. Pagkinawan ng bola. Sayang. Mansalapos. Mansalapos. Binigay kay Abella. Abella bumaba. Tumira. Sablay. Nasaktan. Serpaw. Oo. Oo. Dali-dali. Binigay super copy. Bitawan. Oo. Oo. Special delivery. Promo siguro. Laganzo. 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 Dali-dali. Pinuluan sa ulan. Parang naliwan mo yun ah. Sigdapan. Susubagami. Kapitawan. Susigdapan. Basic. Mansalapos. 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 Tagalan ng papasahan. Mansalapos. Tulagan. Pasok daw sa'yo. Sarrico. Tumantos. Tumira. Lugod. Nakawani. Nakawani. Nakakuha ng outside. Jayboy. Jayboy. Substitution. Fernandez out. Katakutan rin. Laganzo. Mansalapos. Mansalapos. Binigay sa Abella. Tudena. Sablay. Nakawani. Laganzo. Abella. Sablay ka rin. Nakawani. Oo. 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 Yung super dami yung nakita. Oo pa rin. Oo. Oo. Nasunod pa rin yung Mansalapos. Ano ka nang sunod? Mansalapos. Lumea. Sablay. Nakawani. Villagracia. Villagracia. Uminom. Pahingin na lang sa'yo. Oo. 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 Hindi mo yan. Iiwan na. Sa Chris. Oo. Gusto ka kami. Sablay. Laman sa mga libos sa bahala. Ano? Stay ball. Naka. Nice job! Nice ball. Nice player. Pagkabuhin ng estudyante. Laganzo. Laganzo. Dumidiskarte. Nasundot na yung nakutan. Ay, pasok pala yun. Villagracia. Oo. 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 Nasunan. Pinaman ng Laganzo. Oo. Villagracia. Libre-libre. Sablay. Nakuha na siya. Nabitawan. Nakawali. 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 Nakuha ni Villagracia. Binigay kay. Oo. Sablay. Binigay Mantos. Mantos. Dire-diretso. Ibigay na. Binigay sa Abella. Binigay mo po. Nabitawan yung tuhod. To Super Gabi. Super Gabi. To Estoko. Estoko. Sigawan. Easy nila. Easy papa. Estoko na nanay. 2017. Lamang pa rin ang Super. Paras. Pinakatay mo ako. To Mansalapos. Mansalapos. Binigay kay Romero. Romero. Binigay
daw po, mamaya na po mag-enroll. Salatos. Kaya na lang sa amin. Romero. Romero. Tumakas. Yes, sir. Salamat ka kasi. Haluin mo sila mamaya. Isyoko. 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 Bumalaw. Isyoko. Tumilag na siya. Tumilag na siya. Tumilag. Naku. Naku. Paras. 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 Dumidiskarte. Tumilag. Sablay. Naku. Naku. Oo. Isyoko. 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 Isyoko yung hindi makalimutan. Pero nakita bigay. Bigay. Sablay. Nakuli. Nakuli. Bigla siya. Sablay pa rin. Nakuli. Sablay niya. Paras. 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 Ang gusto ng paras. Ang bitaw ng paras. Ano po kayo? Ano po kayo? 1, 2, 3, 4, 5. Berha. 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 Pagod na pagod. Dala ng bola. Berha. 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 Short ka ba? Berha. Villa Gracia. Villa Gracia. Oo! By shot by Opo. Tuntunong pa sa doon. Nakaw-play. Libre-libre sa ilalim. Mansalatos. Mansalatos. Ang score po natin ay 24-19. Lamang pa rin ang Ruben. Mansalatos. Binigay kay Romero. Romero. Tumul. Nakuli ako. Oo. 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 Villa Gracia. Villa Gracia. Bumaba. Nakakuha ng foul. Kahit kakautan. Katakutan, second personal foul. Second team foul. Villa Gracia. Nice shot. Second foul. Tobul. Nakakuha ni Legazpi. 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 Binili Paras. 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 Naggahanap ng papasahan. Binili katakutan ng katakutan. Tobul. Nakuli. Nakuli. Salvador. Binili kay Isyoko. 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 Dire-diretso. Villa Gracia. Binigay. Villa Gracia. Bumabawa. Sablay. Nakuli. Nakuli outside. Legazpi. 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 Dire-diretso. Legazpi. Legazpi. Tira mo na. Hindi mo tinira. Tira mo yan. Mansalapos. Mansalapos. Abay. Sakit na ako. Mansalapos for free. Naku. Nakuli. Villa Gracia. Tumera. Berha. Dire-diretso. Tira mo na. Tumera na. Sablay. Nakuli Mansalapos. Mansalapos. Dire-diretso. Biligi Paras. Paras for 2. Sablay. Nakuli Isyoko. Binigay. Oo. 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 Dire-diretso. Oo. For free. Sablay pa rin. Nakuli. Mansalapos. Ang score po natin ay 20-24. Lamang pa rin ang Ruben. Time to shoot. Mansalapos. Mansalapos to Romero. Tumira. Sablay. Nakuli. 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 Senador. Binigay Romero. Romero. Nakuli foul. Nice shot. Second try. Isu. Isyoko. Binigay kay Berha. Itira mo na. Wala na oras. Ayaw tira. Ayaw tira. Sablay pa rin. Wala pa na shoot. Mansalapos. Dire-diretso. Binigay kay Mansalapos. Nasa si Ruben.
Nice shot by Sugar Gary for second shot. Sa labos. Dahil nagpapasaka. Pinipwede ni Gaspi. Gaspi. Gayanes. Nakabalik sa labos. Nice one. Nice shot. Berha dinidiskarte. Tumira. Hadouken. Ichun. Nakakuha ka ng foul. Berha. Nice one. Lagarso. Tuman sa labos. Tumira ng tres. Sablay. Nakuha ni Berha. Nasunod na ni Gaspi. Lagarso. Tumankos. Tumira. Nabitaw na bola. Bangkos pa rin. Lagarso. Sablay. Nakuha na. Berha. Tusinggapan. Favorite spot. Corner. No good pa din. Naubos sa tayo. Tingnan checklist ng Webes. Legaspi. Emilio. Sudah kaki to Berha. Hadouken. Nice shot. Langsung tutup lagi Berha. Sabay. Nag-on-shoot. Di ka alam lumalawa, sabi ni Mungboy. First time. Lamang na tuloy. Pag pumasok yan, lamang na kayo. Hindi tuloy dito. Chef Julius, yung sasakyan daw to. Chef Gomez, yung sasakyan daw to. Wala sa kanina. Berha. Katakutan, lamang na po ang orange. Katakutan, bababa ng bola. Katakutan, nagkala ng kapasada yung para pinitigan ni Mark. Binibigyan ni Marcos. Tuman sa labos, pinitigan ni Mark. Suparas. Ragato, Marcos, Manito, Pagtubin. 24 seconds, violation of the second. Berha, nagdala ng bola, pinitigan ni Mark. Berha, kasinggapan. Singgapan, Marquez. Sabihan mo, ito, sabi mo na. Sabihan sa'yo. Paras. Nasunod ang singgapan. Pinitigan ni Marquez po, pero po bola. Berha. Tusukan kami. Gayanes, tumumba. Sayang. First personal foul, 13 foul. Second right. Sablay, katakutan, pinili na Garso. Nasundon, Sugar Gary. Next game na po, mag-ready na po next game. Black and yellow. Gayanes, pinili ni Berha. Possession na po, magbibawal.
Yes, sir. Laman na po ako ngayon sa 91-28. Katakutan ng bawa ng bola. Katakutan. Katakutan ito Mansalapos. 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 Mansalapos ang goal. Yes, sir. Tempo mo. Pera ang nagpapawa ng bola. Nagkahanap ng papasahan. Pwede tumira. Gayares. Tumira. Sakay. Wali. Romero. Diretso. It's good. Maganda goal mo. Pera. Kusagan mo ito. Tumira. Atakas. Paras. Namigay kay Oko. Good. Watching daw mo, Takutan ko Paras. Ini Sabella. Binigay. Sabella. Tumasalapos ko Sabella. Sabella pa rin. Sablay. Rebounding ako. Binigay. Diretso. Binibigay ko Paras. Pagpasakay ang bola. Paras. Easy 2 points by Paras. Villagracia. Diretso. Umangat. Sablay. Sablay na rin. Napoli. San Salvador. Lumayan. Kakakulan. Kaya no. Second try. Sablay. Napoli. Diretso. Bola pa rin ng Orange. Bago yung relationship player ko eh. Oo. To Dominguez. Pwede na yung nila. Oo. Dominguez ka na yung Villagracia. Pumaposte. Villagracia. No. Nakuha ng power Eman. Pinigay kay Villagracia. Dominguez. Polo. Mansalapos ng bawal ng bola. Mansalapos. Binigay kay Franco for free. No, Franco niya ako. Dominguez. Ayun na. Dominguez. Yes, sir. Oh, it's so good si Boss Mafia. Mansalapos. Ito Paras. Romero. Sorry na ko rin. Gusto ko na rin. 34 seconds remaining. 5. Di mo ko sabay. Sabay niya. Hinanis ang bola. Super Gagli. Gayares. Arctic. Marcos. Binigay
Nice shot by Romero. Off the lead. Berha. Pakawa ng bola. Pinitikan ni Mark. Berha binigay kay Singgapan. Singgapan Gutierrez. Sablay. Nakuha niya ako. Oo, nilabas. To Berha. For three. Sablay pa rin. Nakuha ni Marcos. Marcos, nasunod na Singgapan. Nakuha niya ako. Oo, sinaglaw. Nakuha niya Takutan. Nakakuha binigay kay Paras. Easy sablay. Nakuha niya ako. Oo, to Berha. Diretso. Hindi na kaya. Sablay. Yes, sir! Berha, pinitikan ni Mark. Sablay. Nakuha ni Berha pa rin. Berha, hindi na kaya. Berha, for three. Sablay. Nakuha ni Takutan. Panakutan. Diretso. Marcos, step back. Palabas. Gayanes, Isinea. Black and yellow, mag-red and po. Paras. Tumatakutan. Ang gusto po natin ay 41-6. Katakutan. Binigay ng Paras. Tumankos. Binigay ng Romero. Ganun pasa. Nice shot by Romero. Berha. Singgapan Bobby. Wala pa rin. Tusubig kami ng tawa-tawa Singgapan. Nice shot by Singgapan. Paras. Mansalapos. Binigyan ng Isinea Takutan sa kabilang dumaan. Traffic daw Mansalapos. Tumatakutan sa nila ni Berha. Romero sa Tabella. Bago na Kobe by Pitresi po yun. Berha. Kontra ka lang. Berha, sinisa. Okay lang po, sinisa. Ayan. Singgapan. To Oho for me. Yes, sir. Oho, romantic ball for me. Romero. Lupo silang lahat sa kabilang side. To Romero. Nice shot by Romero. Nakakamawi si Romero doon na. Berha nagkawa ng bola. Berha. Sa akin sa gilid ko. Singgapan. To Oho. Same spot. Hindi binigay. Nakakuha na. 3.
Easy 2 points. Final na po. Berha, ang score po natin 48-45, 4 minutes, 40 seconds remaining. Berha, Dominic Gracia, umikot. It's good. Easy 2 points. Romero, ang score po natin. Romero. Sablay, nawal ng Gracia. Super Gabi yung pagpapang bola. Super Gabi yung Gayares. Sisigawan, sablay pa rin. Sisigawan ng Gayares. Easy to boy. Mantos, kaya papasabi, katulad na sabay na Oliveros. Berha. 8 seconds violation. Romero tumakas. Paras, Tendosur, paras, sabay na Nawali Romero. Tumakas, Primo. Sabay nawali tumakas, sabay Gayares. Binigay Singgapan, tuloy na po, Super Gabi, Gayares, umikot, sablay, ang lalim doon, katabutan, referee, Villagracia to Singgapan, easy 2 points. Ayaw sa malayo, gusto sa malapit. At sa lapo, pumikilang pa. Sayang. Marcos, pinulikan na po. Pinulikan na po si Ben. Ano po? Ang naiwan na isa sa damay. Singgapan. Can take time to realize. Singgapan, pinanatay naman sa lapos. Singgapan, subukan mo yan. Paras, tumira ng tres. Sablay, nawali to Gayares. Villagracia. Nagsundukan